Hadi ko bwthai thas thas wngwi tongkha. Koto koto kolok kolok. Iko nahani. Lolo loge kiting ta bwthai kiting. Hingke bini bwsap khe kolokma. Iko nahadi. Mo kumun da colour da hinsinai saimaliya. Iko kwcharo kosom bo tongo. Hingke bo o kwchak hingke bini bwthaini colour no rong. O kosom se munmani iko. Oi, a kosom khe munkha. Omo khe munyo khai phano kwchak kwchak bini colour. Bwswk naithok nahadi. Tha swngwi tongkha iko. Iko nasikdi. Obo khai bini bwlai iko. Nasikdi. Tha swngwi tongkha. Omo khai tai potsa tai dalsa omo khai. Omoni khe buduk, bini khe buphang ya, omo khe buduk. Omo khe kwkhwrang, thaicherem hai, naiwi naithotok, chai chathotok, thoywi thokthotok. Iko moni khe buphang. Iko aboni bini buphang, iko bwlai, iko abo, aboni bini buphang, omo khe bwthai. Hadi iko. I ayina aro bo tai chapsa tongo. Abo khe kwthwng hai iko. Kwkhwrang kwkhwrang. Nai bisingo mo khe kumun. Nai tongdi ang nokno phunuk tongo. Aswk nang situng nahadi bwswk thas. Iko. Bini bwsap lokmani. Aron simi mwswk jora phaio. Bini bwtang khoma mala subjakhai. Hambai aswk nang situng nai tongdi ang nokno teibo phunuknai.